Kipan Topa in ah, pen kan kei bang ah, bang pen nuam ngai te, Pasian pen ngai, Pasian to ni kan, sum sum ni. Late 25. Tang 8 ah. Topa in hoihna le thumanna tawh a kidem ahih manin mawhnei mi khempeuh lam hilh hi ci. ထာဝရဘုရားသည် ကောင်းသောသဘော၊ ဖြောင့်မတ်သောသဘောနှင့် ပြည့်စုံတော်မူဖြစ်၍ အပြစ်ရှိသောသူတို့ကို လမ်းပြတော်မူ၏။ Pasian pen a hoih tawntung, thuman thudik tawh a kidim tawntung ahih manin ah, bangzah tan mawh den kei zongin ah Pasian ah amah i thumanna lam piak hong hilh tawntung, hong paipih tawntung hi, amah thumanna lam piak hong hilh tawntung hi. Ngai pan pan a ta hen. Te a na. Itna Pasian, lungdamna Topa, nangmah in tuni hun nei lungmuangte hong pia a, Pu na tate bangzah ciang kaikhawm in ah, i bang Topa Pasian nangmah mai na Topa, i bang nangmah in Topa Pasian. Aw, kum khat suah nai zongin Topa nangmah in pia te nangmah in Topa zangsak thei nangmah in lam kong ko hi. Kha Siangtho hong kin la hong patna la zang ko na hong kipah tai. Kei Jesu min suang na sungah Topa Pasian. Amen. Koi no lu bang hi zong tu. Lian, lian. Innte lam pan thugenna hong ci ma. Innte lam pan na thugenna hong na, picture na, sapa na, sapa na, sa, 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 ma. Innte lam mah pat thugen ding zan nitak a, naute in hong gen un. La nial, nial nuam lo khat le lukhuat beng bang ka na mawksa hi, amau zong kei sang a hong gen deuh tang sing ka hi. Ina kei om lai te ka ina nikum zong tawm khat a khang tak deuh te sang sina tawh na let ta ni na. Innte lam pan bel a gen hi le hi mo pawi, kei bang bel mo kiten hun le kiten ni, si ni, suah ni lian pen, le tua kei bang nambat a thupi penpen a ka tuan lakah hih kiten ni mopawi ni cih pen a thupi pen a ka tuan hi. Ina a gen bel hong siang kei lo ina. Ko kua pen siapa in hong kigen na sang na zak ta tam tuan in cin. Ka sat zawh kum 200 val bang hi ta. Kum 200 val lakah in, a inn pen 160 val khawng khat pan, 160. A mimal bel tul le cih khawng khat, tul val deuh khawng maw. Khangnote a suak in dingin a Topa a kilak tul ding thupha hong piaksak ta hen. Tua teng kihanthawn ding in ah, ina tua note gei hong ding to un la. Thungetna i neih mai na. Siangtho kitenna hi nawn lo in ah, kitenna siangtho maw. Kitenna siangtho, kitenna Pasian mai-ah tazavuanna a thak a, Topa sungah kigawmna. Awpi tuipi te mai-ah, Pasian mite mai-ah, ken nong beisa thu pen hi, a nong a kingai a kitan ahihna tawh nong samna uh tungtawnin Pasian nasem na hihna tawh Lai Siangtho tawh kituak mah bangin pen note hong khasuahna hong deihsak ding hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah, ken kong gen bangin ah hong zuihsuk ding uh maw, tua hamsiangna khat kipia ding hi a. Malakhi le A kiteng mah a, a kiteng lo khin, bang nei khin maw. A kingai, na kingai hiam cih dotna dong nawn lo ding a, a kingai hi, a kiteng hi, na kitenna uh Pasian mai-ah na zahuana kitenna ahi dingin ah, tua a dingin ah, kei nong lunggulhna nong sapna kum tawh Pasian nasem ka hihna tawh, tu-in ah, pasal in ah hong zui masa dingin ah, tua kisam in ah hong zui dingin ah, tua kamciamna kipiakna ahi hi. Keimah Pau Khan Sing in, nang Cing Khawl Niang pen ka zi takpi dingin hong tenpih hi. Tuni a kipan mailam ah siat ni nop ni ah, zawn ni le hauh ni ah, nat ni le dam ni ah, nangmah kong it tawntung ding a, sihna in hong khen mateng Pasian deihna om bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal in kiciamna le kiciam in a nung in a kiciamna hi hi. Keimah Cing Khawl Niang in, Keimah Cing Khawl Niang in, nang Pau Khan Sing pen, nang Pau Khan Sing pen, ka pasal takpi dingin, ka pasal takpi dingin, hong tenpih hi. Hong tenpih hi. Tuni a kipan, tuni a kipan, mailam ah, mailam ah, siat ni nop ni ah, siat ni nop ni ah, zawn ni le hauh ni ah, zawn ni le hauh ni ah, nat ni le dam ni ah, nat ni le dam ni ah, nangmah kong it tawntung ding a, nangmah kong it tawntung ding a, sihna in khen mateng, sihna in khen mateng, Pasian deihna om bangin, Pasian deihna om bangin, na zi dingin, na zi dingin, ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Tuni in ah Pasian mai le Pasian nasemte mai zongin, khuapi tuipite mai-ah tuni in a kiciamnate uh mah bangin ah, keimah Pasian nasem Cing Lam Gen in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kum khat suahna ka nei hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in kei ta hen. Ahih leh vekpi in ah dingto ni in ah, hih nupa a dingin ah ngiatsakna hi hi a. No, ngiatsakna no le no zong thupha kipia in ah, pasal in zong zi a ding thupha in, zi zong pasal a ding thupha in ah, na manawh lam tek uh a ding, na nung lam tek uh a ding zong in ah thupha hi nadingin ah, thupha pia in ah thungetsak na ding, vekpi in ah thu ngen khawm in ah, ken a tawpna hong nei ding. Pa Pasian, tuni in ah hih lai mun ah Sing le Topa Niang, aw Topa Pasian, Sing le Niang, Topa Pasian, tuni in ah thak in ah nangmah gawm in, nangmah in Topa, Pa Pasian, tuni in ah nauno tawh ahi zongin, sum a nauno tawh ahi zongin, hih bangin ah Topa nangmah mai-ah ta zong thak in ah kum khat suahna, nupa hihna, nangmah nasem kei hong sam in Topa, hih bangin khuapi tuipite tawh Topa hong pawlna sungah hih ciang nong gualzawhpih manin Topa nangmah lungdamna. Na kamciam hong mah bangin Topa Pasian, nangmah in zi la un la, suan le khakte nei un ci-in ah Topa nasem nangmah kamciamte na tate tungah hong tangtung ahih manin zong Topa na tungah lungdamna. I nupate gel thupha hong piaksak in. I nupate gel Topa Jesu nangmah makaihna nuai-ah om in ah, pasal in zong Topa Pasian zi it ngiat in, Topa kisapna bangin a panpih le a huh ding le, aw pasal zi a dingin thupha hi ngiat ding, sung le pua a ding thupha hi ngiat dingin zong tuni in a diakdiakin Topa pasal ahi Sing mahmah zong nangman thupha hong piaksak in. Tua bek tham loin Topa Pasian, hih lai munah Niang, U Niang mahmah zong Topa pasal a dingin zi hoih mahmah le Topa Pasian tekletpi a dingin mo hoih mahmah, sanggamte a dingin ah Topa u hoih mahmah, nau hoih mahmah hi dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Nangma thu sungah Topa kal kikim in, kalsuan khawm in, Topa nangma thu sungah kithutuak in ah, kikengkalhnate le Topa khat le khat mawhna kizonnate om loin, kimaisakna tawh kidim in, Tuni-in nangma mai le Topa nangma nasemte mai ta le khuapi tuipite mai-ah kamciam kipiaknate uh a sih dongin ah Topa Pasian pelh loin hih nupate a kikhantul ngiat dingin nangma nasem ka hihna tawh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa a suan a khakte un thupha ngah henla, na itna vandai tuite amaute tungah hong luang henla, Topa Pasian nangma maipha ngahin tusawn tasawnte a mu dingin nangman thupha hong piaksak ta in. A sepna a bawlnate uah daupaina gualzawhna thupha hong henla, lungdamna le maitaina tawh amaute kidim ta hen. Haksatna beisa nuntakna khempeuh Topa in Pasian tua khempeuh mangngilhin nangma nopsakna sungah nuamsa in ah, nisimin Topa lungdam hong koko innkuan bangkua, mite a ding, khuapih tuipihte a ding le Topa na pawlpi le minamte a ding thupha ahi dingin nangmah in na tate nuntaknate hong tawisang inla thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh rakin a thupha ka pia ngiat hi. Tunin Topa Pasian Galatia lian 3 neu 13na sungah pu le pa pan a pai samsiatna khempeuh thupha tawh kong laihsak a, note Abraham thuphate na ngah ding cih na kammal om mah bangin Jesu Khazih hangin kote khangthak hi-in, tua samsiatna khempeuh khanglui Topa samsiatna khempeuh nangman hong sattatsak a, nangma khang ahi thupha ngah ding khang le a gualzo ding khang le a daupai ding khang tawh nong zom a, Topa tua tungtawnin zong mailam amau ding thuphate zong a susia thei dawimangpa i khut sung pan ahi zongin a susia thei dawimangpa i zetna khempeuh tunin Jesu min tawh ka hetkhiatsak ngiat hi. Amaute ding ngimna lianpi na neih le geelna lianpi na neihnate a tangtung dongin Topa nangmah in amaute na kha tawh hong kalsuanpih inla, sun in zan in nangma kepna le nangma angvannate hih nupate tungah om ngiat ta hen. Na itna sun nitak amaute tungah hong tanin nangma khuavak tawh Topa hong kalsuanpih in. A lamdang Pasian na itna, a lamdang nangma hoihnate nisimin a mu innkuan bangkuate suak dingin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Topa nang na hoih hi, nangmah na lian hi. Nang lo tawh kote ka maban kalsuan zo lo ding hi. Zekhariah lian 4 neu 6na sungah vangliatna hang zo thupha na keima kiang pan a ngah uh kha tha pen na ma hong tun ding hi. Thuaksa pente nangawn na ma hong khaktan zo lo ding hi, ci-in na kammal om mah bangin Topa Pasian tuni in nangma mai-ah hong ki-ap na tate, nangma mai hong zong na tate khempeuh tungah a lamdang nangma vangliatna tawh hih nupa nong tuamsak a thupha nong piaksak nadingin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thupha pia in nangma khut sungah kong ap hi. Tua bek tham lo hih lai munah khuapih tuipih mite Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na tapa zong a khut kitan hi ta leh Topa a khutte kipeh kik in ah Topa Pasian nangmah na kalsuanpih man tungah lungdam ing. Pa Pasian, na tapa in ah a nuntak sungin nangmah hong phawk in nangmah itna sungah zong thuk kha in nangmah mah hong it theih nadingin hih a ngaihsutna lungtangte tungah nangman thu nei thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, hih a siasate tungah nangman thu nei thupha hong piaksak ta in. Jesu san tawh ka siansuah ngiat hi. Oh, haraba shalaba laba laba ribi kian mare kan se. Nangma sapna aw nemte za ngiat in ah Topa. Halleluiah, Topa Pasian, nangma deihna bang kalsuan in nang hong it tawntung. Hih na tapa hangin na min sian hong kipahtawi, na vangliatna ding Topa. Hih si le sate tungah nangman thu nei thupha hong piaksak ta in. Jesu san tawh ka siansuah ngiat hi. Halleluiah, amah tawh kizom a innkuanpih mite le a unaute thupha ngah ta hen. Hih na tapa zong Malaysia ciang na tun haksatna tampi tak om ta leh tuni ciangah na kalsuanpih. Topa, tuni in nangmah in thakin thupha hong piaksak in. Hih a muh ziate kilamdang hen la, a zak ziate kilamdang hen la. Hih a ngaihsutna lungtang mahmah in Topa Pasian nangmah hong it ngiat sun le zan nangmah thu a lung ngaingai lungtangte suak dingin Jesu san tawh ka siansuah ngiat hi. Jesu tawh i lungtangte thupha ngah ta hen. Jesu itna ka belh ngiat hi. Topa, na tapa tuni ciang na ompihnate kicing hi. Pa Pasian, haksatnate Topa mailamah ka tun a haksatna tuamtuamte amate Jesu min tawh ka hawmsak hi. Makikhak khempeuh Jesu min tawh kihawm ta hen. Tamveipi tak a mawhna na maisak a, tamveipi tak haksatna sung panin nang hong khia hi. Topa nang lo tawh amah kalsuan zo lo ding ahih man nangmah itna thute phawk dingin hih a ngaihsutna lungtangte mahmah Jesu min tawh thupha ka pia hi. Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Halleluiah, na tapa nuntaknate Topa Pasian nangmah in na it hi. Aw, singlamteh tungah Topa na gupkhiatna hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Nangmah gupkhiatnate thu donin nuamsa in, nangmah thu sung mahmah nuam a sa na tapa hong suaksak ta in. A unau le Topa Pasian a sanggam le nu le pa khempeuh thupha ngah hen la, amah tawh kizomin thupha ngah hen la. Malaysia tunna hangin ah Topa nangmah minthang in ah, Pa Pasian khua le tui a thupha hi a ding nangmah thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Oh, raba shalaba laba laba kembe. I ngaihsutna lungtangte Jesu min tawh thupha ngah ta in. Oh, di di di. Oh, hallelujah, praise the Lord, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Kei na tapa tuni-in ah Topa, nangmah na it hi. Nangmah itna hangin Topa na tungah lungdam ing. Pa Pasian, Topa Pasian, a maban kalsuan a ding sungah nangmah kalsuanpihna kei bangmah lo ding hi. Hih a ngaihsutnate nangmah uk in, nisimin nangmah uk in. Zingsang in ngaihsutna in nangmah tungah lungdam a ko dingin a thupha hong piaksak in. Zan a lup ciangin Topa thudangte ciang nangmah thute a lungngaingai in thupha hong piaksak in. Jesu san tawh ka siansuah hi. Hih a si le sate tungah nangmah thu hong nei ta in. Oh, Jesu tawh i ngaihsutna lungtangte a thakin a thupha ka pia hi. Halleluiah, i ngaihsutna lungtangte thupha ngah ta hen. Lungtang aw, Jesu min tawh Jesu itna thupha pia ta. I lungtang in Jesu in a, i mitte a kipan in i Topa i bilte i kam bek in siangsuah hi. Topa in tapa khangno lai hi. Khangno sungah Topa, aw, na khangno lai in a, nang piansakpa phawk in, kilunggimsak kei un ci nangmah bangin vai tampite ngaihsun loin, nangmah tungah a van gikte nga ding le nangmah sung nuam masa dingin Topa thakin thupha piangsak in. Tuni hih lungtangte Jesu min Topa ka pia hi. Ngaihsutna lungtang in thupha ngah ta hen. Ngaihsutna lungtang Jesu itna ka bia ngiat hi. Hih lungtang sun le zan nangmah thu a lungtang ngai lungtangte in Jesu min Topa ka pia ngiat hi. Arama shalaba laba laba ika breka sike mori. O shalaba laba laba ika breka sike. A wana wa in thupha i ta hen. A khuai a tua a tui a dingin a Topa Malaysia tun nai na. Nangmah tungah lunglam hong ko zo ngiat in thupha piasak in. Hih lungtang, hih lungtang, hih lungtangte, hih mitte, hih kamte Topa a kina Jesu san siangsuah thupha piasak hi. Na pa nu pa ka te tungah lungdamna hong ko in. Nangmah itna i man tungah lungdam in. Topa Pasian tuni nangmah min tawh ka ngai hi. Na tapa nuntakna thupha ngah ta hen. A ngai a zalnate kilamdang hen, a muhnate kilamdang hen a. Topa, a lauhuai penpen nangmah tung khenna i manin Topa tuni in nangmah thute phawk dingin Topa hih lungtangte Jesu min tawh ka pia hi. Hih ngaihsutna lungtang tungah nangmah thu hong nei in. O Jesu san tawh ka siangsuah ngiat hi. Herebe shala bai ken mai ken a pho, ike siki bore shai, Jesu san tawh ka siangsuah ngiat hi. Tuni Jesu itna tawh ka tuam ngiat hi. Singlamteh tungah nangmah na gupkhiatsa hi. Topa hih na tapa, tuni na Jesu min tawh ka pia hi. Thupha ngah in a, a nuntaknate amate ki-ong ngiat in nangmah ka sung thupha piasak ta in. Pa Pasian in na tapa hangin a tuni khat vei nong kimuhsak ding man na tapa lungdamna hong ko hi. Pa Pasian hih lama a nusia a zi a tate khempeuh nangmah thupha piaksak in. Nangmah kalsuan nading khempeuh Topa nang lo piang kei lo ding hi. Nangman khe a sak ngiat in. Hih lungtang sungah nangman thu nei inla, hih lungtangte tungah nangmah in a lamdang takin Jesu itnate kibuang ngiat ta hen. Osele kese kele kese kele kese. Asale kasa hih si le sate in a zu le duh nawn lo dingin thupha piaksak in. Topa Pasian hih thaguite in a zu thagui hi nawn kei inla Topa nangmah min phatna thaguite i thupha piaksak ta in. Nangmah min phatna hih khete in a Topa Pasian zu le pai nawn lo la. Nangmah kikhopna lompite nangmah sungah kalsuanna khete suak dingin thupha piaksak in. Hih na tapa Jesu min tawh ka pia hi. Nangman mi nga ding gen na lianpi na nei. Nangman khel kei leh Topa piang lo ding hi. Tua in a nuntaknate siatna sungah tampi tak kipiak khin zo. Hun tampi tak pai khin zo ahih manin Topa tu in a nangman khelsak in. Na itna tawh tuam in a thakin Topa hih lungtang tungah thu hong nei na hong sem in Topa hong piaksak ta in. Jesu min tawh Topa hong pia ni. Halleluiah. Pate in puan in Topa ngah ta hen. Pa thang mama zong nunna mun a Jesu min tawh Topa ka pia ngiat hi. Hallelujah. Shalaba ike breka si na hehpihna thupha teng tate innkuan a kicing e. Na tapa mah zong tuni ciang nong kepna le Topa, tapa hoihte nong piakna le Topa, aw nangmah ompihnate nong ngahsak nang tungah lungdam. A nekna dawnna thupha ngiat inla, hih na tapa hangin nangmah min siangtho pahtawi, na vangliatnate kilang thei ngiat dingin Topa nangmah thupha hong piaksak ta. Jesu min tawh Topa ka pia ngiat hi. Tuni in ah nangmah hehpihna tungah lungdamna hong Topa Pasian, a inn tonpih nu zong hih lai mun ka phawk uh hi. Lama nusia u le naute kim Topa hong piaksak in. Hih a bawlte zong Jesu min tawh Topa ka pia hi. Nangmah min phatna bawlte hi ta hen. Hih bilte, hih mitte, hih kamte Topa nangmah bawlsa hi, na min phatna ding hi ta hen. Hih ngaihsutna lungtang zong Jesu min tawh ka pia hi. Topa hih lungtang in a sun le zan in ah nangmah thu a lungngaingai lungtang hi ta hen. Jesu min tawh ka pia hi. Hei, si le sakte sungah Topa si le sa deihna hen Jesu min tawh tuni suak inla. Nangmah deihnate, vantung a deihna kicin mah bang. Hih le hih tungah zong kicingsak in. Topa aw, tuni in ah a thakin ah na pa nuntakna sungah thu hong nei ta hen. Hih lungtang in ah Jesu min tawh pa ngah ta hen. Hih lungtangte sungah nangmah thu hong nei, a lamdang nangmah hoihna hong tungsak. Jesu min tawh pa nuntakna pa hi. A Pasian, halleluiah, amah thu hong nei te, pa ngah hen. Topa nangmah hoihna, ramsetna, bawlna, sibawlna khempeuhte sungah nangmah tonpihnate ngahsak ta. Sele, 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 Jesu min a zum vaite mahmah zong Topa a kisap loh sawt lo mahmah ta ahih manin nangman vai hong hawm ngiat inla, hih bilte in zuian lam panin sapna aw te man lam pan ngah ding thupha hong piaksak. Jesu min tawh ka siangsuah ngiat hi. Hei, halleluiah, Topa hih video zaipa zong Jesu min tawh thupha pia ing ei. Na tapa mahmah zong Topa Pasian a khepisin tumte zong damna nong piaksak man Topa na tungah lungdamna hong ko. Maban nuntakna sungah nangman thu nei inla, nangmah mah hong phawk in ah, nangmah sungah nuam a sa ngiat ding nangman thupha hong piaksak ta in. Hih lungtang Jesu min tawh ka pia hi. Hih lungtang in nangmah itna thute phawk henla, hih lungtang in Topa sun le zan in nangmah thu lungngaingai in ah, Jesu nangmah gupkhiatna thute tel ngiat lungtangte ding Jesu min tawh Topa ka pia ngiat hi. Topa Jesu min tawh pa ngah ta in. Amah thu zong u le nau khempeuh pa ngah ta hen. Malaysia tunna in Topa nangmah ngimna lianpi neihsak na hi. Pa Pasian Topa, hih ngimna pia tangtun nangmah kha hong gualzawhna piaksak in. Pa Pasian, bangbang hileh Topa nang lo tawh bangmah hi thei lo ka hi. Nang a ding hun ka piak zahzah, nang hong lungngaihna zahzah ko ciang thupha hi ngiat ding hi nuntung in ah. Hih amah mahmah zong Topa ngaihsutna lungtang in ah, nangmah thute a duh ngiat ding le munte in ah, thudangte in ah mun la lo a, hih lungtang ah nangmah in mun la ngiat ding tuni in ah. Hih lungtang mahmah thakin a Jesu san le thupha ka pia. Jesu san le Pasian suang hi a ci. Aw, hih Balakung a innpi, Valgum innpi in thupha ngah ta hen. Amen. Topa Pasian, Valgum khuami khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Khua sunga omte zongin, mun tuamtuam a omte zong a diakdiakin Malaysia a omte hi a tin thupha ngah ta hen. 80 val bang Topa nangman a tunpihna sung panin ah zong Pa Pasian, Topa veng tuamtuam a om ding ahih man a omna mun uah nangmah hong phawk in ah, aw Topa nangma mai hong zong zo ding nangmah tha hong guatsak ngiat ta in. Thanem mite tha hong guatsak in a puk mite hong phong in la, piangthak nai lote piangthak in a kha mite hong honsak in thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha hong hi. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Halleluiah. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. I khut siangthote lamto in ah, halleluiah. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu hong tatkhiatna le Kha Siangtho kiho theihna, Kha Siangtho kilawmtatna in tuni a Pasian mai le mite mai a thak a pumkhat suahna a nei Sing le U Sing le U Niangte tungah ahi zongin, Balakung Valgum innpi a om ahi u le nau khempeuhte tungah, tuni a hong pai Pasian tanu tapa eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Halleluiah. Thank you.